El matrimonio es el medio por el cual un hombre y una mujer deciden unir sus vidas para la convivencia diaria, con la finalidad primordial de formar una familia. Con el matrimonio nace legalmente la vida en familia. El día de hoy, ustedes vienen aquí a hacer un compromiso con la sociedad, a hacer un compromiso de vivir y de unirse en matrimonio, de formar una nueva familia. Es un compromiso con la sociedad, con el Estado, de llevar a cabo esta celebración. No puede ser un compromiso con ustedes porque ustedes han sido exhortados en un principio y ustedes han concurrido aquí libremente, nadie los ha obligado. Entonces el compromiso se hace con la sociedad, porque entre ustedes es solamente amor, pues no es un compromiso, es un amor que se tiene. Dentro de su matrimonio deberán procurarse amor, ternura, respeto, afecto, y es muy importante la fidelidad para que su matrimonio les sea fiel, les sea duradero, les pueda servir de ejemplo a sus hijos, para que ellos en un futuro formen, pero además quieran y tengan el deseo de formar un matrimonio, de formar una nueva familia y se pueda seguir el ciclo de la sociedad. Ambos deberán de contribuir a los fines de su hogar, al sostenimiento del mismo de acuerdo a sus posibilidades, reiterándoles que la obligación es para ambos, así como están uno al lado del otro, es como de ahora en adelante, uno como institución y no como persona, como la institución que es el matrimonio. Si el día de mañana cualquiera de los dos tropieza, deberá ser el otro el que saque su familia y su matrimonio adelante. Quisiera preguntarle a Guillermo Aranda, ¿se acepta como su única y legítima esposa a Elizabeth Torres Langarica? Acepto. Elizabeth Torres Langarica, ¿aceptas como tu único y legítimo esposo a Guillermo Aranda? Vamos a proceder entonces a la firma de las actas. Vamos a firmar aquí todas las actas, son 7, uno por cada día de la semana. Es que dicen que los casados nos casamos para todos los días de la semana. Casualmente son 7.